Gadan ang 55 anyos na padre de pamilya, mantang lugadan man ang esposa asin aki kani, matapos na tambangan asin pagtatagaon kang duwang suspitsado sa Puro 4 Barangay Gabaw, Irusin, Sorsogon, alas 6:30 kasubanggi, Oktubre 26. Binisto ang nagada na padre de pamilya na si Martinito Balizon Hay, mantang ang mag-ina kaining parehong lugadan iyo sinda Marilyn Gutlay Hay, 47 anyos, asin si Mark Jan Gutlay Hay, 21 anyos. Sa impormasyon kang Irusin Municipal Police Station, tulos mananadakop kang mga barangay tanod na nagresponde sa insidente ang saro sa duwang kagibo na si Roger Portes Idayto, 40 anyos, mantang marikas na nakadulag ang kaiba kaini na si Ronan Gagal Dayto, 21 anyos. Napag-araman, haloy naman subot na may daipagkakasinabutan ang duwang lado, kung sain uminabot naman subot sa pisikalan na nauli kasubanggi sa panggagadan. Kaya medyo until now, nangangalap tayo ng dahilan kung ano talaga. Just magara po natin solve itong kaso. Ano po? Kasi alang-alang naman sa pamilya. Sa presente, nagpaparayray pa sa ospital ang mag-inang biktima, mantang nasa kustudiya naman kang Irusin MPS ang nadakop na sospek na naampang sa kasong panggagadan. Padagos man ang paghanap kang otoridad sa sarupang nakadulag na sospek. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal